Европӑран апат-ҫимӗҫ кӳрсе килме чарнӑ май ӑна хамӑр патра туса илесси пирки ытларах та ытларах калаҫаҫҫӗ. Теплицӑсем тӑвассине тата пахча ҫимӗҫ калӑпӑшне ӳстерессине паян Шупашкара пӗтӗм ҫӗршывран килнӗ аграрисем сӳтсе яврӗҫ. Юлашки ҫулсенче ҫӗршывра ҫулталӑкӗпех ӗҫлеме пултаракан теплицӑсем ытларах уҫӑлни палӑрать. Ют ҫӗршывсенчен те хӑяр-помидора икӗ хут сахалрах кӳрсе килеҫҫӗ. Ку шӑпах санкцисемпе ҫыхӑннӑ. Апла пулин те хальлӗхе хамӑра тӑрантмалӑх пахча ҫимӗҫ ҫук. Ҫакӑ ҫӗршыври аграрисене ытларах ӗҫлеме хистет. Анчах хӳтӗ ҫӗр ҫинче апат-ҫимӗҫ ӳстерме ҫӑмӑл мар. Теплицӑна лартма тӳрӗ вырӑн, калчасене шӑварма таса шыв, пахча ҫимӗҫе ӳстерме пӗлекен ҫынсем кирлӗ. Банкран та производствӑна аталантарма укҫа-тенкӗ илме ҫӑмӑл мар. Аграрисем ку енӗпе патшалӑх программисем уҫӑмлӑрах пуласса кӗтеҫҫӗ.